Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Sa 25 na kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita ng Lunes, holiday. Narakan National Heroes Day. Banya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako, doro-diretso na suinit, naglumlum na naman po bagaan kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to, dyan po sa kasentruhan kan syudad din Iriga, digdi po sa Rinconada area. Sinman bilog na probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Out pamanlugod na sa marhay kamong mga kamugtakan. Saro po sa pag-uurulayan niya ito ining ipinahayag kana sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na zero billing sa mga ospital. Mala, sutugang ko, inaragada ng 400,000 dyan sa Bicol Medical Center. Sa pinagalaog da sa payward pambihira. Inan pinagsasabi kan sa tuyang presidente na zero billing sa mga ospital na sakop kan Department of Health, kabutigan. Potnay, pag-arog po kayan. Yaong kada sa payward ka siningil nin 400,000. Kung minsan may mga tinataram po ang presidente na dahil man nagtutugma. Duman sa saya mga sinasabi, tan hospital dahil man nagsusunod. Ang rason kan hospital, espesyalista ba nga kami, mga doktor. Bayadan nga kami kan gobyerno. Dapatan magbayad kan gobyerno. Sa zero billing ay Santissima Bicol Medical Center pa. Nagtama loko ay inda dahil magparalukuhon ang sa tuyang mga kababayan. Papatioson talaga kita kan mga hospital. Digdi po sa satuyang nasyon. Kay ito pa, maski si dating Presidente Rodrigo Duterte, dahil pagpugulan ang pasyente, daw ayan may babayadan, paluwason. Piguhold kan hospital kung minsan, kada na nga niya, abo pampaluwason, ta gusto, may promiso. Mong mga kalukuhan hospital ligdi sa Pilipinas. Zero billing daw. Ako yan makatutubod ng mga sorosero billing na yan na ang hospital sakop kan Department of Health pagpararambogan sa ng mga Pilipino. Mabuboysit kita sa pigtataram kan presidente, ta kapot na yan. Kaya pag mga arog po ka na hospital, dapat parakpatakan ang doktor. Tanganing magkararaya ang mga swapang. Dapat bayadan niyang kang gobyerno, ta zero billing nga ni. Ay napagsingilon ang pasyente, kaya nga nilinaog sa hospital na sakop kan gobyerno, sakop kan Department of Health, mayong gagasto so na awad-awad ang sarong pasyente. Tapos magagadan man sana, maray kung kayang buhayon kan hospital, kan mga doktor, pag magadano na bagaday man, pag ilaog na sa ICU. Na nag-aaloy ang buhay kan tao, pero ang kwarta nag-aaloy. Hindi kita magpararambugan kan sistema sa pag-abot sa pagbubulong sa Pilipinas. Sa mga hospital, talagang grabe po. Kinakana man kan mga doktor. Maray, kung pasyente, milyonaryo. May private doctor pa nga yan. Pero kung kita man siya ng mga tiyos, ay nag-iirak nangod. Magpaparapadipislan pa sa hospital.
Kaya maraypan ni ba, dahil na nagpaparasakit, natitigmaok tulos. Dahil na linalawag sa ospital. Ilalawag ka sa ospital, dahil man matagalan sa imong buhay, maraypa so singil sa imo, matagal. Ang kwarta, perming yun na sanang inidop-idop kayo itong mga ospital. Sinda nagkikita nin marhay kan mga doktor baga lalong-lalo na po ang mga espesyalista sa Pilipinas abang dadaling magyaman. Arias kan mga doktor sa ano yan, digdi sa mga arog kan provincial hospital, municipal health doctor. Tayo man nga niya nagre-report sa mga banwaan kung minsan abang tataas kan sweldo. Paparasweldoan kan gobyerno. Ano ba dingani ka ito sa Ciudad Caniri kasi Dr. Ronald Perinya perming mayo sa City Infirmary. Ipaparahanap kan mga maray nga ni ta pinapudsan ko ng panlungsod garo nagturotol-tol na ako ng perming udto. Yan po ang problema kan mga hospital niya to sa Pilipinas. Kaya paano ka mong makakabulong nintol-tol sa pasyente kung dinara, halimbawa City Infirmary tapos mayo man si doktor kaya on duman mugtakanin mga doktor kung dahil man sana matrabaho nin tol-tol. Sayang kan pinagsisweldo po kan sa tuyang gobyerno. Nahali sa buwis kan mga namamanwaan. Ini po ang dapat isipon kan sa tuyang mga kababayan. Kan sa tuyang mga nanunungdan na yaon sa gobyerno. Pero pagpapara rolo ko ta po ang mga nagtitios na namamanwaan kan Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Maray pa sa ibang nasyon, libre dan pagpapa-hospital talaga. Duman Saudi Arabia, sa Canada. Sagot kan gobyerno ang mga babayadan mo sa ospital kita man digdi ay santisima. Zero billing na sa nanganing pinagsasabi kan presidente dahil sinusunod. Ini po ang dipisil kung puro sa naman sa taram, mayo man sa gibo. Simpleng panduloko yan sa bagay. Tood naman kitang mga Pilipino na wag para lukuhon. Ang mga politiko, haloy na po bagang panahon. May kasabihan man kaan mga gurang, mayong maluloko kung mayong nagpapaloko. Hoy, happy birthday pala sa sakuyang tugang. Si Maria Luisa Baracena Nacario asin man ki Alicia Nacario. So, sa iyang unika iha. Dua sabay double celebration and kumpleanyo. Pwedeng magbuno na naman kainin kanding o pato si Joji Nacario. Kana San Vicente Sur Chief Tanon. Uno pagito. Pwedeng pumukpok sa kanding. Inagaray na. Kumusta kay Punong Barangay Vincent Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre kay Kagawad Johnny Nacario and Council. Nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Salamat Ate Karandang Philip. Nangapudan si Police Major Vincito Cerilio, an officer in charge ng Buhi Municipal Police Station.
sa Gaboscan residentes dyan sa Banawan Kanbuhi na maging preparado pag may paboton na low pressure area o kaya tropical cyclone. Pinatawan doon ni Police Major Cerillo na importanteng maging alerto asin maagap tanganing maiwasan ang peligro por medyo kan mga makukusok na uran, pagbaha asin iba pang epekto kan malain na kamugtakan kan panahon. Karoto sa iyang pinagpapagirumdom, iyo ang pagkakaigwa kan go bag, importante ini, o kaya emergency kit na dapat naglalaman kan mga importanteng kagamitan, arod kan flashlight, bastanting pagkakan, asin inumon, mga bulong, first aid kit, gubing, asin ibatang personal na pangangaipo. Pinagpahayag ni Police Major Cerillo ang kahandaan kan bangsa ang yabi tagaring mapatinir ang kaligtasan kan satuyang pamilya. Dahil pagpabaliwala ang mga pagirumdom asin mga patanid kan autoridad sigon sa opisyal. Kasabay kay ini nagpatanid man ang Buhi Municipal Police Station padagos na magdangog sa mga anunsyo asin abiso kan lokal na gobyerno asin mga ahensya tanganing maging na kuyan niya to gabay kumbaga sa pagdesisyon lalo na kung may posibilidad kan paglikas at pangapudan parte kan mas pinakusog na kampanya kan Buhi MPS tanganing masiguro ang kaligtasan asin kapakanan kan mga namamanuan sa panahon kan kalamidad. Magdangog sa mga anunsyo, magdangog sa radyo, tanganing maaraman kung ano nga ang kamugtakan kan tutuyang panahon, maging handam ang gabos. Bakusan na dyan sa Banawan Kanbuhi, kundi gabos na mga lugar, digdi sa tutuyang distrito, asin enterong bilog na probinsya, riyon, asin nasyon, Pilipinas. Una ko atiglin ihanda perman relief. Kama din? Ihanda perman relief. Ay sabagay, salado kan DSWD. Pag igwa baga kan nangyaring mga kalamidad, depermi man nayaw ng pendang pagtaunin na relief assistance. Alaga ng problema, tan nagre-reklamo, dakol ngaya ang dai inaabot. Dakol ang dai nakaiba duman sa lista. Yan ang problema. Pag igwanin relief operation, igwanin reklamo yan, karanda Philip na dahil inabot kan relief. Saka kulang na daa sa sardinas, saka sukapi. Sa kuyang pinagtataw kan DSWD, kahit pinagirumduman ko, igwa pa yan yung tamong. May mga baga, sardinas, noodles, kape, pero ngunyan baga medyo ko yan lang. 2 kilong bagas, may sardinas, pirang sachet ng kape. Yan, karanda Philip, ang mga laog kan kahon na hali baga sa DSWD. Mayo lamang noodles. Come again? Mayo lamang noodles. Iyo, pero kahit ito, kompleto yan. Talagang haros may mga tamong pangalan kay Bana, nagirumduman ko kayo ito. Pero may kuya na ko kayan, nakaduwa man kita kayo itong tamong na nakuha. Laog yan duman sa hali sa DSWD na karton, karandang Philip. Pero sa kanyan, mga dilataan kanaklan and then mga 2 kilo ning bagas. Dapat yun yan. Ito, kubong naman, manamok. Sa bagay, itong ibang pangangaipo, bahala naman itong mga apektadong residente. Una ako, bahala na si Kapitan, si Kagawad. Basta sa DSWD, at least nakasumpay buhay, karundang Philip. So, yan ining sa tuyang mga informasyon, mga preparasyon sa ngunya na panahon, expected na ang mga paglaog kan mga bagyo. Taharani na kita sa Birman, pag Birman pati o kaya patapusan taon, kadaklan kan nagiging apektado, iyon na ang Bicol region, kaya paghanda niya ito ini. Kung sa simpleng uran lang ngani, nagdudulot min pagbabaha dito sa tuyang lugar, ano pa daw kung bagyo o kaya kalamidad na haros magdamlag, maghapon ang uran. Kaya pinaghahandal na naman
ang rarom kan tubig baha na idudulot por medyo kaining mga kalamidad na ini na maarabot digdi sa Satuya sa Rion Bicol. Anong nangyari kan flood control project? Yan nga ni ang problema. Yan ang problema. And saro pa sa nagkakakontribir kan grabing pagbaha, marikas na paglangkaw kan level kan tubig, kaya itong dating mga agricultural land, araman niya to, nangon yan, pinag-convert na yan sa industrial, commercial land, mga simentado na, karamdang Philip, kaya ano pa ang masusupsop kan kadagaan kung anak simentado na ang kapalibutan, nakadugag ining mga boulevard na pinag-aapod, ining mga bypass road, mga subdivision, mauswag na kutaan sa tuyang lugar. Kaya lang, sa kauswagan na yan, igwayan ng malain na epekto. Pag sabi mong mayo nang nasusupsop, digdingani sa ere, gagaro nasobranan ng supsop, taan private water, mayo nang bulos minsan. Ayan lang, ibang problema man ang prime water, na hastangon yan kulog payo kan mga miyembros konsumidores. Kaya sabi ko nga, mas marhay pa kayo ito na kuyan, Iriga City Water District pa lang, dainin mga reklamo sa supply kan tubig, halos sa Iriga City Water District. Maray kon an baha ate Glenn, supsupon lang. Ay, abana. Okay. So, yan na ang mga problema na may mga solusyon man ng mga kaisipan sa tuyang kababayan kaya sa tuyang mga nasa gobyerno. Kaya lang, yung ani ang mga nagluluwas na issue o na ining dapit baga sa mga infra project, ining sa flood control na controversial sa kanyan, yan ang naging epekto karon dag Philip. Kita man sa nagsasapo kan problema o na itong mga madali na magsapar kan pagbabaha digdi sa satuyang lugar. So yan ang mga dagdag na sa informasyon. Glenn Gabiares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mga informasyon. Ang problema sa flood control project ang nagsupsup. Hindi kung totoo ini mga congressman da saka senador inurupsop sa tubig nagbaba sa kwarta sa tubig nagbabaha man mayo so flood control project na nahamanin tol-tol. Masakit kaya ni kung mga naging ghost project pa so pundo so proyekto na pinagtawanin pundo para sa flood control project. Kaya inian epekto, binabaha na lugod kitang entero dahil anda nagbabaha man. Bilyones de pesos na budget sa mga flood control. Nagkain dulo, sabi kayan digdi sa Iriga, o daman nangyari ngod. Mas lalo lugod bagang nagpaparabaha, nagpaparararom ang tubig dahil kan mga flood control project na ini. Anong nangyayari? Bilyon ang binubutusan na kwarta kan sa tuyang gobyerno tapos mayo man kitang nahiling na tultol na proyekto ang baha dahil man ako kontrol mas lalong nagpaparalala nagpaparararom. Pero ang nangyayari po kaya pigpaparadilihin siyan sa naman ning mga sa flood control project na ini grabe ang kickback. Takon tol-tol po ang nahahaman na mga proyekto dapit sa flood control, flood mitigation, ano ta dai makontrol ang grabing tubig. Kung minsan kaya nasa nang sa mga widening na ining dai tarapos-tapos. Paghaling San Agustin, San Isidro, abot na po digdi sa sentro kan syudad nin Iriga. Mayo man naginibo bagang tultol ining widening. Pig para pahiwas ang tinampo, mayo man bubulusan nin tubig suwali sa taas. Nagkabararalugod so mga drainage.
tubig para bugtakan insadit na culvert. O dyan sana sa San Isidro, isipon na sana na ang kaharungan dyan, yun ang binabata. Kababana, nasa taas na so tinampo. Mayo man drainage, yan po ang problema kana mga flood control na ini. Ta ultimong drainage, ining widening, ay man binugtakan ng drainage kan DPWH, kan kontratista, samantalang milyon ang kantidad kan mga proyekto. Kung tol-tol po ang pakatrabaho ka na mga proyekto, dapit sa widening, tapos iguanin tol-tol na drainage, ano yan ta, nagbabaha. Pero kung tol-tolon yan, yan mabaha na arog kaya na ultimong sumakaruan, binabaha na dati, dahil man binabaha, nawara na kaya sa drainage. Diyan sana sa San Isidro, ito sanang diyan sa may tangod kan samuyang residensya sa Kuyang Magurang, baha pag nag-uuran. Ikit sa ng pag-uran-uran, binabaha po ang kaharungan. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bano nagka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa
Dedan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang gulayan sa barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan ng free e-load sa Amluwillier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguwa na kitang 42 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Hoy, happy birthday man ki Madi. Si Mading Aida Tadoran dyan po sa Santiago, Ciudad Can Iriga. Dakol kan mga nagkukumpleanyo po ngunyan na. Sabi digdia ni Attorney Katne Pomosino dapit sa resolution na pagbabakan pinakababang edad tanganing maging presidente kan Pilipinas. Malinaw ang rason sa likod kan pinagtagamang edad kana sa tuyang konstitusyon para sa pagiging presidente an pamamayo sa enterong nasyon iyo ang bako sa naman ang ipunin na dunong kundi pati naman in kakayanin paghatol nin tama na makakamtan sa naman sa pagikan pagkakaigwanin na manlain-lain na eksperyensya. Ang mga hamon kan pamamahala hali sa pangnasyon na seguridad sagkod sa katatagan kan ekonomiya yuan bako dayman mariresolberan kan turiya o ambisyon sa naman kay puhan digdian sarong pamayong pinaghubog nin pagsubok sinubok nin responsibilidad as in pinapusog kan panahon kaya pinagtagama kan konstitusyon an 40 anyos an edad bilang pinakababang edad tanganing maging presidente tanganing masiguro na ang mga nagmamaot na mamayo sa namamanawaan na Pilipino iyo ang enot ng natuto hali sa pinakadakulang paratukdo kan buhay asin karanasan. Sabi man ni Julio Cesar, experience is the teacher of all things. So sabi diyan na ang eksperyensya da iyo ang nagtutukdo kan gabos na bagay. Kaya kay puhan talagang maging presidente, eksperyensyado na. Tawa yan, hoben pa. Kaya nga ni po pinaggibong 40 anyos sa edad pataas para sa magiging presidente, tanganing kumbaga dakul na siya iyang karanasan, kul na siya mga inagihan na sakit, pinaghubog na kan tadhana na siya maging presidente. Bako sa naman kayang basta-basta po ikan na mamamayo kan nasyon Pilipinas. Kansarong nasyon da, siyempre kay puhan mo ang bastanteng eksperyensya.
agi sa mga sakit na kaya mong gibuhon an gabos na paagi tangani sa nang magin sarong leader kan nasyon Pilipinas na magtataon na futuro, direksyon. Kung leader ka na mayo ka man paninindugan, ay guwaman po ng mga leader digdi sa satuyang nasyon dara sa nakan kwarta, mayo man paninindugan. Ini po ang dipisil kung minsan kadakol mga nag-aambisyon tapos ang sabi ka ba pwede na nga maging presidente si Vico Soto. Hindi po man kumbaga duman sa edad pasado ay dipisil man po yan. Dapat magsunod kita sa konstitusyon na kadakol na nga ni kan binabalga o nagbabalga sa konstitusyon kan Pilipinas. Di pa sana sa impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Ano pa daw kung babalgahon na naman, babaguhon na naman, bababaan ang edad kan sarong magiging presidente, leader kan sa tuyang nasyon. Para burubaguhon ang konstitusyon, dahil man nga ni sinusunod na kung minsan kan iba po niya itong mga senador kan ibang mga congressman, inutil ang konstitusyon. Ultimo nga ng Korte Suprema. Pinagdududa na dahil nagsusunod sa konstitusyon. Kaya sayang kan konstitusyon na pinagpanday man po yan. Kan panahon, kan mga taong madudunong. Halo-halo. So nagpanday kaya na mga may dunong na tao. Bako sa naman mga abogado. Tani ba nga ni, mga abogado man, kung minsan, kung dahil man nagigibonin tama, abogago, kung babae, abogaga, ayo, inotil po yan, sa sobrang dunong, kantawo, yun po yan ang nangyayari, na minsan, igwang mga binabalga na kita, dahil na kita nagsusunod, abang dudunong na. An mga Pilipino, tawan mo nindunong, mga abusado, an iba. Ginagamit po ang dunong sa sala. Aram ng sala, nagbalga sa konstitusyon, pigpapairal pananggad, digdi po sa satuyang nasyon, ay ano ng buhay tayo sa Pilipinas. Nuwa rin mababago ang sistema kan paggugobyerno. Kan naggugobyerno po, kitang mga tao, bako sa naman sinda. Sinda instrumento para maging leader, pamayuhan kita ng mga tao. Kundi ang problema, sinda man sana nagbabalga sa mga pinagigibon nindang mga lay o sa mga ginibong lay kan Pilipinas, ginibong konstitusyon. Kumbaga mga lawmaker, lawbreaker, yun po yan ang nangyayari kan Pilipinas. Mas dakul ang dahil nagsusunod. Bakong mga disiplinadong Pilipino kaysa mga nagsusunod sa ley. Ang nagiging ley po sa satuyang nasyon, kwarta. Kung isayan may poder, makwarta, iyo po ang nasusunod. Kaya kasimple, kaya anon mo ang konstitusyon kung arog ka ng sistema na dahil man nagsusunod, may poder, may kwarta. Inotil po baga ang konstitusyon pag arog na kayan. Sayang pang may konstitusyon kita, pigpaparabalgaman kaining mga yaon sa poder. Sayang kan paggastos kayan, pagpanday, paggibo kan konstitusyon kan Pilipinas. Kung ang mga mismong ma-implementar kan ley, mga inutil, mga sutil. Dapat iyo po yan ang sa tuyang maging panalmingan. Kumbaga, dapat sindaan maging ehemplo, magsunod. Ang aning mayong-gayong gulo sa Pilipinas. Sa nagkakagulo-gulo ang Pilipinas, nagkakabaranga dahilan po sa kadakol kan mga dahil nagsusunod sa konstitusyon. Dahilan sana sa sinda iniisip ninda, makwarta na sinda, madunong, sinda na ang gustong masunod, may sadiri ng konstitusyon, may sadiri ng gobyerno.
Ang ginigibo baga kan pamilya Duterte garo gusto na ninda magsadiri nin gobyerno, gusto na nga ning isuwayan Mindanao. Masakit pag arog po kan ang mga leader kan nasyon Pilipinas. Kundi nagsusunod sa lay. Nilalanserman kan Department of Education na paaralang bukas dashboard sarong portal kung saan pwede sir masubaybayan kan publiko ang kamugtakan asin pangangaipuan kan mga eskwelahan. Sigon kay DepEd Secretary Sani Angara mahihiling sa dashboard and performance kan mga eskwelahan kay ibaan resulta kan early language literacy and numeracy assessment asin national achievement test para sa school year 2023-2024. Kaya bahan mandigdian impormasyon ang mapadapit sa numero kan enrollees, pasilidad, utilities asin gastuson sa maintenance kan kada pampublikong eskwelahan. Obheto kan proyekto na pahalang kawunan transparency asin inganyaron ang aktibong partisipasyon kan publiko sa pagpapamaray kan edukasyon. Sigun man kay DepEd Undersecretary Ronald Mendoza makakatabang ang dashboard aning mas marikas mabisto asin mas imbaganan pangaipuan kan mga eskwelahan, estudyante asin para tukdo kan sa pasilidad asin kagamitan sagkod sa pagpapamaray kan performance sa eksaminasyon. Kadagos man ang ako Bicol Party List na pag-abot niya na tabang asin oportunidad. Sa tabang kan DSWD matrayon po na naisagibo ang SLPP out para sa 117 benepisyaryo duman sa Manito Albay kan nagtalikod na Agosto 20 ngunya na taon. Lambang saro ang nakaresebe ng 10,000 pesos hasta 15 pesos o 15,000 pesos na dagdag puhunan para sa indang kabuhayan. Di nagrahay na. Kaibahan man sinda Mayor Jerry Arizapa and Vice Mayor John Solinap na personal na nakisaro sa tuyang mga kababayan dahilan sa Ako Bicol, hindi ka nag-iisa. Lagi kaming nandito para umagapay at magsilbing katuwang sa sendong pangarap. Bicol Party List na matabang na, matabang pa, kasurog na, kasurog pa, kadamay pa. Pero napangiritaw ka ito ki Defuntong Padingbent Kalubaki. At ngayon pa di Ako Bicol. Kaysa na paghalion nga G. Matabang na. Mataban pa. Ay sala niya ako. Yan ay kanuan yung parasabi. Maanggutan kita kaya ni Congressman Saldi ko sa kani Madam Sally. Matabang niya ako. Na yung magsabi. Ano man yan, tabang. Hindi sa syudad kan irga. Di pagaliyon ng jita, mararautan ka mada, taban. Ay inda. Kaya kung minsan, digdi sa mga matabang na ini, katabang, pag hinali mo ang G, makanus pag nangugon. Kumbaga, ang Ako Bicol Party List, takol man po talagang natatabangan. Kundi pag hinali mo ang J, sabi ka ni ba, takil man ganyan natataban. Yan, dahil ko na aram. Bahala man ka mo kung ano nisipunin do. Basta na sa kuya, dakul ang natatabangan kan Ako Bicol Party List, saka ang tabang ni Kunsi Buboy Guevara.
digdi sa siyudad po kan Iriga an igwanin mga autong para sa pagtabang si Konsyal Boboy Guevara sa naman. So iba dyan ang mga konsyal. Mayo man. Pero igwa man pong mga konsyal dyan na talagang pag-abot sa trabaho, serbisyo publiko. Matitibay man. Ito man matatawadan. Bako sa naman sa pagtabang an pag-rescue an kaipuhan kan mga konsyal. May mga iba pa man po sindang trabaho. Kung naisipon nga ni, an yaon baga sa City Disaster Reduction Risk Management Office, CDRRM mo, kadakol na po mga bihikulo kung pag-rescue man sana, pag-responde sa mga nangangaipuhan, sa mga may problemang pasyente na dadaraon sa mga ospital. Bastante an auto kan syudad nin Iriga. Yan, pinuunan pa po yan kan panahon ni dating Alcalde Madelio Roby Alpilor. Kadakol na po bagang mga pan-rescue an Iriga, mga ambulance. Di nagdagan pa man kay ni Konsyal Boboy Guevara. Halos sobra na nga ni ang mga pang-rescue. Kaya pag-abot po digdi sa mga bagay na ini, ano bang konsyal dyan, talagang nagtatrabaho man. Bako sa naman sa pagtabang. Harog kayo ni, ki Konsyal Jor-El Kaayaw, dawa baguhan ba? Pero, dahil ni nagpapara reklamo, dawa nagbabaan solicitation sa sayang opisina. Kung arog ka ni bang konsyal dyan, nagdodulag na. Pagkatapos kan sesyon, bagad-bud na, taadto na. Ini si Konsyal Rosorol po. Ini po ang mga konsyal sa Iriga na talagang pag-abot sa pagtaunin pagtabang sa mga Irigenyo dahil nagpapabaya. Yaon man dyan si Konsyal GM Grimaldo. Pero ano bang mga konsyal po kan Iriga? Kuripot man. Hindi ko na pagpara ngaranan sa mga kuripot. Ngaranan ko sana sa mga bakong kuripot. Ano man makukuanin do sa mga kuripot na konsyal kan Iriga. Pero igwahon man ko tan iba negosyante kundi alo sa lamang bagang mabawasan ang income kan sendang mga negosyo. Estado po nindon mga konsyal na yan na negosyante di siyudad kan Iriga. Kumbagan, pinoproteheran ninda, negosyo. Yan si Konsyal Dada, yayayan buhay, pero nagbago naman. Pagkakurkuripot naman baga, kan panahon, guro galante. Pero dinodugo naman. Aray kunyaon si Ate Milit, yun nasa law. Si Ate Milit, ngay ako ba kung konsyal, tabangan taka mo. Yan ang binsido ako. Konsyal Daday ka, kung minsan nagtatagalitik naman. Palitik-litik sana, dapat magprograma yung palitik-litik sana. Naganing magin hayahay ang buhay. Nagpapakonsuelo na lang po kita ta makai-stress man na di bang konsyal kan Iriga. Maray kon si Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwata, dawa turog pwedeng gisngen. Anytime, dolokon mo. No problem, basta yaon siya. Pero kung turog, dahil mo man dapat disturbon. Ako nga, sinabi ko sa naman, pero kung matanga naman yung banggi, pupukawon pa ako, ay dahil naman yan pili. Hindi disturbo na tangyang nasa nanok na pagturog ay kamo man daw nga perwis yun. Minsan kaya iba po iba naman ang mga kaisipan. Milita sinabing dawa turog pwedeng gisngan kaya nga ni binag-una mo po baga ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat kan haranina so eleksyon maan sana. Magmaan kita pukaw kan turog.
Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata, sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Dismayado man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. makalis na mag-inspeksyon sa rock shed project sa Barangay Campor, Tuba, Benguet, Kasudma. Tinawan doon kan Presidente ang epekto kan pagpapasarado sa mga lokal na negosyo. Sinabi ni Marcos na nasa 35% sa kabuhayan kan mga taga Benguet ang nawawara. Sinabi pa niya na pero sa danyos sa lokal na ekonomiya, nagresulta ini sa pisikal na pagkakaraot kan lugar. Naraot man subuot ang kabuhayan kan mga tao huli saan pundo ang dapat standard asin day dapat piga haluan ng korupsyon ang mga infrastruktura. Nangako si Presidente Marcos na bago siya magbaba sa iyang pwesto ang sa iyang pupuhuon ang nasambit ng mga isyo. Ang 264 milyones na pesos na rock shed project sa may Cannon Road ang dinisenyo nga ni protektaran ang mga motorista hali sa rock poles sa lagad naging questionable ang integridad kan infrastruktura. Binatikos man ni Marcos ang rock nating project kung saan pigapod niya ining shady deals. Pighayag man kan Presidente na malinaw na 75% kan kontrata ang ibinulsa kan korap na mga individual.
nagasagibumanin pagbisitan gobernador kan katanduanin sa opisina kan Department of Public Works and Highways nganing mag-follow up kan mga pigigibong proyekto sa probinsya. Gon kay katanduanin sa Governor Patrick Azanza sa pagkikipag-ulay kay ni sa mga membros kan media na personal niyang pighagad ang mga datos manungod sa mga flood control sin flood mitigation, sharing man ang mga seawall na ipigtugdok sa lugar kasunod kan mga ipigbuyagyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mapadapit sa mga ghost flood control projects. Nagkasundo man sinda kan DPWH na sabay na magsasagibo and monitoring as inspection sa gabos na itinugdok na proyekto sa lugar, partikular na ang mga ongoing as in completed, partikular na ang narisa niya nasaro sa mga ginibong seawall ang medyo sadit ang bakal na ginamit substandard. Mauot niya man ipatanggal kan Presidente ang pig-aapod na parking fee sa mga proyekto na nakakaraot sa programa hulita pigtatapyasan ng 5% hasta sagkod sa 6% ang kabilugan na kantidad kan pundo na naging lagay sa mga politiko na nakakasakop sa lugar. Pigtarampakan gobernador na dapat tawan sindanin diretsos kan DPWH na permahan kung dapat magsagibon ng siring na mga proyekto o maski road reblocking hulita sindaan magiging apektado nganing maanilitsar maninda kung talagang tama ining gibuhon. Sospet sa nyaman na aram kan mga kongresista ang mga epig babagsak na punduhal hulita na nagaagi ang mga ini sa General Appropriations Act mantang nangyayari sa naan pag-uulay mapadapit sa proyekto sa pagultanan kan mga congressman asin DPWH asin daypigahagad ang komento kan gobernador o maski alkalde kan lugar. Pakaraw niya man na sinabi na posibleng allergic sa iya ang mga day na pinangaranan na individual asin grupo hulita hihimayon niya kung tama ang pagkakagamit kan pundo asin detalye kan mga proyekto. Bukas loob man si Governor Azanza na magkikipag-kooperar sa presidenteng kasong paapudan sinda para sa pagsasagibo ng investigasyon manungod sa anomalya sa mga flood control projects kan gobyerno. Nagadan man na sarong babaeng motorcycle rider makaliya sa masimplang o magsimplang asin maligidan kan pampasayrong jeep sa MacArthur Highway duman sa Caloocan City. Basado sa investigasyon na wala nin kontrol ang motorsiklo asin natumba sa katayid kan nagaandar na jeepney. Sa kamunduan ang puminairarom ang rider asin ang sa iyang payo na ipit sa guma kan lunadan. Tulos man na nagresponde ang rider kan jeepney asin ginamit ang jack sa pag-alsa kan jeepney alagad day na naisalbaran buhay kan biktima na pinagdeklarang dead on arrival sa ospital. Sigon sa mga otoridad hali sa road trip ang biktima sin pauli nakuta sa Marilao, Bulacan. Basado sa investigasyon posibleng nangiturog ang babae o pagal na kung kaya day na nakontrolan sa iyang motorsiklo. Maski nanindugan ang driver kan jeepney day niya nabungguan biktima natumbay ni sa katayid mismo kan sa iyang bihikulo rason na matamanan sa iyang payo kan walang goma kan jeepney. Sa presente nagtitinir na sa kustudiya kan Caloocan Police ang driver kan jeepney untay nagpapadagos ang investigasyon. Nagsayuma siyang magtaunin pahayag padagos ang pagromdom kan mga otoridad sa mga motorista na magpahingalo asin siguraduhon na nasa marhay na kondisyon ang mga ini bago magbiyahe nganing maibitaran ang siring na trahedya. Nasa linya man si Diggs Martinez, pasok. Good morning, Kaudang. Ako ay Philip. May nakutang kareta sa luwas na kung sa personal na figure taon ni Secretary Francisco Chulaurel Jr. ang labi sa nagkakatidad na 30 milyon de pesos sa ayuda at mga moderno makinarya para sa mga paraumay sa probinsya kana Camarines Sur. Igun sa Department of Agriculture, Bicol Regional Office 5, kasabay kan pagbisita kan Sekretaryo kan Agrikultura, total na nasa 751 na bilang ng mga paraumanin na paroy ang nakakantidad na 7,000 pesos. Sa hararumakan farmers, rice farmers financial assistance o ang RFFA na tigkonduser sa provincial kan Camarines Sur duman sa Capitol Complex na
kinaugma naman ka na pasasalamat o pagpapasalamat kan mga parauma sa ayudan na resibininda. Katakuda kan nasabitan ng aktibidad na diskusyon nakipag-ulay si Secretary Chu Laurel Jr. manungod sa mga hamon o problema sa mga isyu na kinaatubang kan sektor ng agrikultura sa Rehiyon Bicol. Dagdag pa ka na pagbisita ni Secretary Laurel na papatugtok na nagkakantidad ni na 500 milyones de pesos na mega cold storage facility naman sa Barangay San Jose sa Banwaan Kantilig isa na sambitan ng probinsya hinapod na RAFIS 5. Padagos ang Department of Agriculture sa pagtaon ng suporta sa pag-alalay sa mga parauma at bahado sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na pakusugon ang sektor ng agrikultura pakusana sa Rehiyon Bicol kundi sa enterong nasyon na Pilipinas. Dagdag na paretiyahan sa luwas ng Karundang Marquez Jr. para sa RTNCCI ang Mang Kairiba reporting. Salamat Karondang Dig sa mga dugang mong informasyon. Oy, good morning palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grandi Asinman, ki dating Kagawad Lloyd Liano. Yan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Oy, kumusta man ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario How yan sa Santo Domingo, Nabua. Siyempre ki Engineer Nilo Salazar dyan sa Pagbubungon, Santo Domingo na Buaman Giraray. Oy, belated happy Pentakasi ki punong barangay Nini Ablan kan barangay San Jose sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, and siyempre ki Manay Munching Maglapid. Musta sa mga taga-Banwaan po kan Baaw, may segunda dia pa. Ngunyan ang segunda dia. Sa ipadaw ang mga mahanda sa Mr. and Mrs. Arestado man na sarong District Engineer kan Department of Public Works and Highways duman sa Taal, Batangas. Kinian huli sa pagporbar na suhulan o pagsuhol kay Batangas 1st District Representative Leandro Lebiste na 3 bilyones de pesos, 126 millones o 3 millones de pesos, 126 millones 900 pesos. Tanganing day siya maiba sa investigasyon kan mga DPWH projects sa iyang distrito. Ay matindi. Nangyari ang insidente sa poblasyon Taal kan Aldaunin Biyernes. Inumaw man ni Senador Panpelo Lacson ang kongresista uli sa pagkakarestar laban sa DPWH official. Nagray na ninyo Mga district engineer talaga may mga pasuhol-suhol pang mga ipagsusulit na ini. Kaya saan ang proyekto naging malasado. Arestado man na sarong 31 anyos na individual uli sa iyang pagprobar na mga abon sarong grocery store duman sa Old Albay District, Legazpi City. Sigon kay Police Sergeant o Master Sergeant Carlos Panya na ang suspect naglaog sa tindahan bandang alas 4:15 kan Agosto 21 kan nanotaran mismo kan supervisor na bakong o makaduda kini kun sa inigwa ining kinuha sa display area kan grocery store. Binisto ang suspect na si alias Tutoy, residente kan Barangay Banyo, Legazpi City, asin nagkuadig di o nakuadig di ang mga item na nagkakantidad ng 752 mil de pesos. Dahil man subuot na inquest ang suspetsado uli sa warang special power attorney ang grocery store kaya tulos man na napalibre ini. Alagad sinabi ni Panya na posible pang masangatanin kaso asin maarestaran suspect in kaso magprobar giraray sa Salanggibo. Nagdagdag man subuot sindanin 24 pang mga tropa sa luwas kan Legazpi asin Lauman
na magiging dakulang tabang iniurog na igwang masiring na insidente sa laog kan mga mall nga ni matakot ang mga individual na igwang maraot na intensyon sa palibot kan syudad. Arestado man ang sarong 39 anyos na individual huli sa pagkakaimbelto kay ni sa illegal na wedding sa siyudad kan Legazpi. Gon ki Pulis Master Sergeant Carlos Panya na nagsasagin-sagin sa bote ni nasarong pulis sa sinigwang pagre-representar na ay dimantang nagpapataya ay pambira. Namit mo pan pulis, buisit ka man. Napagaraman man kan mga otoridad ang pagkolekta kay niya sin na-arestar ini kan machimpuan sa syudad. Nakuha sa sospek ang tulong ballpen, 2 form asin kwarta na kantidad 2,000 pesos. Alagad sa presente nakapagpiyan sa subotan ng individual asin nakaluwas na sa kulungan no na kumayo ng weteng. Yan ta, dyan pala sa Legazpi, may waiting pa sa Albay ay ano mana. Ako STL na. Pa na kumpiska kan Philippine Drug Enforcement Agency ang pinagkakarkulong 74.8 milyones na pesos sa kantidad kan pigtutubudan Shabu sa sinagibong major anti-drug operation sa Matnog Port sa probinsya kan Sorsogon. Sigon ki PDEA Bicol spokesperson Carlo Fernandez sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media nakipag-coordinar at nakipagtabangan sa Indaan Philippine Drug Enforcement Agency, National Capital Region, PDEA, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Philippine National Police, Philippine Army, as in man Interagency Illicit Drug Interdiction Tax Group. Sorsogon nga ning maisakatupadan ang nasambit ng operasyon. Dakop man sa operasyon ang duwang individual na binistong sinda alias Jam, 34 anyos asin si alias Sal, 19 anyos na parehong sakay kan Toyota Hilux kung saan na-discover ang nasambit ng mga kontrabando. Antes makalaog sa nasambit ng pantalan ang pinapundo subot kan sa indang interdiction unit ang nasambit ng bihikulo para sa inspeksyon asin digdi na tuminambad ang 11 vacuum sealed plastic bags na may label na very good. Pigtutubudan na naglalaog ni na methamphetamine hydrochloride kasabayan ni Babang paraphernalia. Pigtarampakan opisyal na ininaan pinakadakulang kantidad kan illegal na droga nasabat kan sa indang opisina sa enterong riyon ngunya na 2025. Pagdoon niya man na pirang aldaw nindang pigplanuhan ang nasambit ng Joint Support Introduction Operation o litali pa sa indang national counterpart ang impormasyon kung kaya naog masinda na nadakupan mga maprobar na maglaog kay ni sa riyon na warang na iirido sa sendang mga personays. Suspitsa maninda na mapasiring kutaan mga suspitsado sa may parting Visayas o Mindanao ulit na pag-araman ninda na Tagalanao del Sur ang saro sa mga nakasakay asin nag-agi sana sa nasambit ng pantalan nganing magbagsak ng kontrabando. Sa presente pigpahayag pa ni Fernandez na dadarahon ang mga nakumpiskang illegal na droga sa laboratory para sa confirmatory testing asin nakahold sa sendang opisina ang duwang nadakop na persona sagkod sa maso na dan nin kaso. Pa sarong estudyante ang binadil sa luwas kan na University of Abra main campus sa sitio Mapaluong Barangay Poblasyon Laga Ngilang
Abra. Binistan biktima na si Prince Albert Barbosa, 18 anyos, en residente kan Sitio Masaanad, Barangay Libtik, Dolores. Mientras tanto, nabistan suspect na si Jabe Talaga Bragas, 24 anyos, sin estudyante man kan nasambit ng eskwelahan, asen residente kan Calao, Bukay. Basado sa initial na investigasyon kan mga autoridad, nagiinom subot nin ara kan suspetsado kan karawan kay niyan biktima sinday nagaloyan an binadil ini nintulong beses. Tulo siyang nagdulag sa kainin motorsiklo. Sangon niya nagpapabulong sa rong ospital ang biktima. Nagpapadagos na manhunt operation kan mga autoridad para sa tulos na pagkakadakop kan suspect. Naarestar man kan mga otoridad ang sarong suspect sa panggagadan sarong babae duman sa Aruroy, Masbate. Igon ki Batuan Municipal Police Station Police Master Sergeant Janjan Guanyeso sa pagkikipag-ulay kani sa media na naarestar ang suspect huli sa sarong informant. Asin tulos sindang nagkondusir ng briefing sa lugar nga ni makuhaan na lokasyon kani sa barangay Pangli, Aruroy, Masbate kung sain nagos manining binasaan kan sa iyang warrant of arrest. Ang suspect sarong 47 anyos, sigwang live-in partner si nagtatrabaho sa sarong minahan. Naarestar ang suspect sarong joint operation kan Aruroy Municipal Police Station asin kan Provincial Intelligence Unit. Pigkakampang ka na suspect ang kasong murder. Hulita saro siya sa suspect sa panggagadan kan sarong babae sa barangay Batuan sa Masbate kung sain. Wara ining tataong piyansa. Dati naman subot na iguang karelasyon ang suspect sa barangay Batuan asin sa presente na sa kustodiya na siya kan Butuan Municipal Police Station para sa iyang disposisyon. Sinabi man ni Guanyeso na nagbalik ang pagtubod kan mga residente sa komunidad sa mga kapulisan huli sa indang pagkakarestar sa mga nakakadulag na personalidad asin sa igwang mga warrant of arrest. Kulang tabang man subotan komunidad sa pag-aram kan lokasyon kan mga nagtatago sa lay. Hoy, kumusta man palan ki Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro, di po siyudad kan Iriga. Dyan sa Barangay Santa Teresita, ki Manay Pinagunawon, asin man ki Manay Hilda Rambuyong. Siyempre, good morning ki Monching Arabi na perming nakamonitor sa Satuya. Yan sa Masuso Spring Resort and Reception Hall. Ki Manoy Romy asin ki Manay Celita Robles. Kumusta po kamo asin man ki Punong Barangay Jason Suelo and Council dyan sa San Isidro. Ki Manay Bilin Pederes, ki Manoy Arnel Serdan asin man ki Manoy Willie Serdan. And syempre ki Auntie Tiding Serdan. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan Traslasyon Procession, Fluvial Procession, The Peña Francia Fiesta Live Coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan.
Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual, minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Ciarano and family, Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, CNB Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DCKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station, together with the following sponsors: SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur; Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Chito and Baby Cañeso and family, Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA; Isnado family, Poblacion Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Rafael and Judith Simbulan and family, Andrew and Tita Celebrado and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur; C. Bong's Food Hub by Chef Bong, located along the highway, Zone 5, Santo Domingo, Irigas City, with branch at Irigas City Plaza; Mr. and Mrs. Pedro Longasa and family, Moranya Law Office and Accounting Services, through attorney Aimee Sepe Moranya. And to our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Irigas City; Honorable Christian Etsepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Irigas City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Irigas City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor, care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Irigas City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable C.Y.B. Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Irigas City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Irigas City; Anita Tirao, San Francisco, Irigas City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kiinang Peña Francia as in El Divino Rostro. Ngo & Sons Trading and Industries Incorporated, San Roque, Irigas City; Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Irigas City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributor, San Roque, Irigas City, care of Richard Bunacua.
Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Audals Trading, San Miguel, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City. Francie Emporium and Texway, San Roque, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nick Charmaine, Bronjal, Alfilor. MBA Aris Digital Studio, Chima Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned and managed by Miss Menchi Bagaporo. Shakey's, Iriga, San Roque, Iriga City. Segura Technological Colleges Incorporated, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Segura, School President. Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Shell House, Camarines Sur Eye Center, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, and Plaza Medica, Naga City, for best medical and surgical eye care in Camarines Sur, founded by Dr. Mark Padua Meneses, Ana Bueno, physician and board-certified ophthalmologist. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Miss Egay Singh. Papermark, San Francisco, Iriga City. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga Plaza, Drew Valier, sole proprietor. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. 80 Reyes Salon for men and women, ground floor, AF Building, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Genevieve Reyes. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City, and San Francisco, Iriga City. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Cornelia Montessori Mariners Village, Mr. Chito Beridico and Attorney Gladys Misola Beridico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices, owned and managed by Bembong and Coli Oliva. Aim Smile Dental Care Center, Zone 7, National Highway, Santo Domingo, Iriga City, owned by Dr. Alexa Isabel Monge Gonzalez, dentist. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City, San Nicolas, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabua, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur. Concepcion Grande, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City, San Felipe, Naga City, and Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Jose M. Altesa and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Roger Sorilla Dasa, San Jose Nabua, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer, Licensed Real Estate Broker and Appraiser. CP number 0998-990-5521. Salamat po sa Indoga Boss. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano de Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City.
Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and Family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reynosa Jr. and Family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa MPS. PAMS Jeric Buena and Family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief, PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobreo Ebron Cortez Jr. and Family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and Family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and Family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and Family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and Family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and Family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and Family, Matacon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and Family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPN-DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director,
Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Salamat po sa Saindoga Boss. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Yaw na kita sa horing parte ka na sa tuya pong programa. Iguwa na kitang 46 minutos makalampasan na alas 9 nin pagkaaga. Sabi digdi ining nabasa ko, lumaki man kami sa palo, aminin natin mas maraming magulang ang nirerespeto sa panahon noon kaysa ngayon, pambihira. Pero totoo man talaga yan napigraralatuban na mga kaakian, mga sungkailan na bagahan na kadaklan. Kundian iba, dahil manadadara sa latob. Kunyan lang, mga pagirumdum. Ay kaigin, magtultulik ka, tala mong pagkalapagpa-eskwelahan. Sige sana ito si cellphone mo, igin. Manikakiton, mabapalang cellphone ito, maduduling sanay ka. Pagday ka nakakawat nin cellphone na nakingon niya, natuturitin na baga, napapraning-praning na, yan unang buhay yan. Ito, dahil man po usong gayon mga arog kayan, kaya pas yan pag-eskwela napapabayaan na dahilan sa mga cellphone na yan. Pag mata nga, sigan karawat kan cellphone at mga klaseng amay turog pa, tos magpata nagpara si cellphone, nagpara kawat. Yan po ang dakulang problema ngunyan kan mga hobenes, kan mga kaakian. Imbis na makapag-adal nin tultol, perming mga puyat. Napupuyat sa cellphone. Sampati, an iba, mahiling mo, nagkakawat nin cellphone, high school na. Sigan lamuda. Ano daw niya ako ini, sulo-sulo. Sigan pindot kan cellphone, biglang nakalintar, nagbobosis po tinin makusog, bigla lamudan kalaban. Ay pambihira niya ako pag-arog na kayanan nanunodan kan mga kaakian. Talagang mayong kamugtakan. Imbis na mag-adal, magtabang sa magurang, ay anpig pa para giribo mga pagparakawat sa naka na cellphone na daiman makakatabang sa saindang mga pagkabuhay. Man kita nagkukontra dyan na magparakawat kan cellphone, magparagamit kan cellphone, kundi gamiton sa tama, bakong sobra man. Dahil na pati nagkakarakan, dahil na nagruruluto, perming puyat, ay ano ng mga buhay yan, kan mga hoben ngunyan. Nangapudan man ang mga paratukdokan Mary Perpetua Ebreuso National High School kan Barangay Magsalangi, Milagros, Masbate sa mga opisyal kan gobyerno na pagibuhan nintulayan sa indang agyan pasiring sa eskwelahan. Igon Kiskol Head Arnel Oksing Alba sa pagkikipag-ulay kay ni sa media na haros sindagabos na mga paratukdo sa eskwelahan ang nasasakitan ang pagbalyo sa salog asin lalo ining nagiging dipisil urog na ako nagbabaha na epekto kan mga pag-uuran.
Imbes subot na makauli sa nasinda sa kanya-kanya nindang harungan kinakaipuan panindang magpabuhat sa mga residente mantang sakay sindakan sa indang mga motorsiklo nganing makabalyo. Pag istorya niya pa pwede sir man na mag-agi sa dagat nganing makabalyo sa naalagad pigpo problema manindaan makusog na alon kun kaya wala sindang pagpipilian kundi mag-agi sa pigbabaha na agihan. Pigtarampakan naon ang bita ng school head na nagpapangadyi na sana siya sa kada pigbubuhat sindakan mga residente huli sa posibleng talisod ang mga ini na posibleng magkausan ng aksidente. Maut nindang madangog sindakan gobyerno na patugdukan nin tulay huli takadaklan kan mga island teachers asin ibabang mga estudyante nagbabalyo sa agihan na maski maluya sa ng pag-uuran ang pirmihan man na pigbabaha. Ingkasong day na talagang kaya magbalyo huli sa labing pagbabahaan na pipiritan sindang mag-implementar ng modular distance learning. Pagdoon ini ni Alba na dakulang benepisyo para sa indakon na mapapagibuhan nin halangkaw na tulay huli tabako sa nasindaan makikinabang kundi pati naman ang mga estudyante na naaapektaran sa pagkakansila nin klase in kaso maglangkaw na tubig baha. Yan ang pangapudan sa gobyerno kan saro sa eskwelahan duman sa probinsya po kan Masbate. Duman sa Perpetua Ebriuso o Mere Perpetua Ebriuso National High School kan Barangay Magsalangi, Milagros, Masbate. Bagay kadakol pa pong mga lugar digdi sa tuyang nasyon na talagang hard life ang kamugtakan kan mga estudyante asin mga paratukdo takon minabalyo sa salog na mayo man tulay. Delikado talaga sa indang mga buhay kung igwanin baha. Yan is ano yan, Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga. May barangay, Pugay, pabalyo sa Santa Teresita. Igwa dyan lugar na spellway. Ayaw man tulay, kaya mala, takan nagtalikod na daw, igwang binawian na buhay na nagpipersa, mag-ina na taga barangay Pugay, Baaw, Camarines Sur. Pagkamalan pang agta tupalan bako uman puti sunagadan na mag-ina mo man daw dahil manin lupag para lalamoson ang mga tugitom babareta panindo fake news pambira man kamuhay. Pero maron man mo nanindon bareta ta masakit yan. Nalamos, puti, luminuwas, itom. Antisimang bareta yan. Masakit. Pag-araw na ako yan mga nagluluwas na bareta digdi sa Rinconada area sa siyudad kan Iriga. Mapapangirit ka na lang. Kaya pinagpaluwas sa enot na bareta. Ngayon, mag-inang itom. Daw palan, pote. Kuminitom kan gadana. Napagkamalan na ganyan itom ay santisima man daw ang social media. Malain-lain siya na kamo. Digdi daw kita sa lado ni na Karawat. Nanggana sa enot na round ka na US Open si Pinay tennis star Alex Yala. Dinaog kay ni si world number 15 na si Clara Tauzon kan Denmark sa score na 6-3, 2-6, 7-6, 11.
Sa enot na set na dominan ni Yalan na kawat alagad nakabawi si Tauson pag-abot si kaduwang set. Paglaog ka ni katulong set, diet pang madaog ang Pinay Tennis Sensation alagad nanggana. Iniman giraray laban kita Usun. Halaton pa kay Nikon Sisay ang makakampang niya sa ikaduwang round kan US Open. Kaya saro po ini sa nagsisikat na tennis star si Alex Yala kan Pilipinas babaeng para tennis. Good luck na lang sa imo iha. Yaman po ang mga kandidata sa Miss Bicolandia 2025 ngunyan pong taon, 17 kandidata ang nagsimbag sa pangapudan para sa corona sen titulo kan Miss Bicolandia 2025. Uyan opisyal ng listahan kan mga kandidata na anas naglalao mako ang corona sen titulo kan Miss Bicolandia 2025. Number 1, Eliza Misabedo kan Magaraw Camarines Sur. Number 2, Alexandra Cresna Oriño kan Pulangi Albay. Ikatulo si Precious Josel Mortel kan Masbati Province. Ikapat si Ryan Mazi Zapata kan Siyudad Ninaga. Kalima si Natalia Salazar kan Masbati Province. Ikaanom si Iris Oresca kan Naga City. Ikapito si Rochelle Monica Obispo kan Legazpi City. Ikawalo si Crizia Toral kan Naga City. Kasiyam si Lourdes Gestri Dait kan Dait Camarines Norte. Kasampulo si Trixia Georgia Aganan kan Camarines Sur. Ika-11 yo si Jamela Banjeltel kan Balino Masbati. Ika-12 si Tricia Mary Aboneta kan Sipukot Camarines Sur. Asin ika-13 si Hilary Carrascal kan Magallanes Sorsogon. Ika-14 si Rica Estepane Obaldo kan Kabusaw Camarines Sur. Ika-15 yo si Ana May Dote kan Ragay Camarines Sur. Asinan ika-16 si Amabel Ebasco kan Camarines Norte. Ika-17 yo si Lisel Ann Iñego kan Kamaligan Camarines Sur. Bali 17 po sindang mga kandidata na magraralaban-laban ngunya na taon sa gigibuhon na Miss Bicolandia. Mayong nakabali, mayong nagbali na taga Iriga o kaya taga Rinconada. Digdi po sa Miss Bicolandia 2025 na gigibuhon ang koronasyon kan beauty pageant tuman sa siyudad kan Naga. Nagapatanid paman ang Bureau of Internal Revenue BIR sa mga kontraktor kan flood control projects na ang mga dai magsunod sa pagbayad kan buwis ang posibleng mawaranin tax clearance certificate na magdidiskwalipikar sa inda sa pagbali sa mga public bidding. Ini ang pangapudan ni Romeo Lumagi Jr. kan o BIR Commissioner. Nagpatanid ang Bureau of Internal Revenue sa mga kontraktor kan flood control projects na ang mga day masunod sa pagbabayad ng buwisan posibleng mawaranin tax clearance certificate na magdidiskwalipika sa inda sa pagbali sa mga public bidding. Sigun kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. magpapautuban na hinsya kan investigasyon laban sa mga kontratista ang sangkot o subot sa mga anomalya and questionable in flood control projects.
Kasunod man sa direktiba kan presidente na magsasagibuan BIR ng investigasyon as in audit sa mga kontraktor na ini dagdag pa ni lumagi. Ihilingon man kung tama ang buwis na pigre-report kan mga kontraktor sali sa mga flood control projects as in iba pa nindang government projects dagdag pa niya. Kay bahan man na subotig diyan pag-aadal sa mga ghost projects para sa ghost projects, aadalan man kung nag-report sinda ka na cost as in man expenses. Kung mapapatunayan nagdeklaranin gastos para sa mga ghost projects, mag-atubangan mga kontraktor sa tax deficiency assessments. Posible man subot bawion o dahil renew ka na BIR an sa indang tax clearance certificates na ma-disqualify sa inda hali sa mga masunod na public biddings. Parte kan kampanya Perlis, aggressive enforcement activities kan BIR laban sa tax evasion as in picking claims kan mga kontrata kan gobyerno sigun paki lumagi. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares asin man si Diggs Martinez sa lado technical si James Oco duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.